Адями шудо, куке солэн малпанъёсыз улонэ пыӵало. Шудо, куке со уг висе, куке со яратэ но сое ярато. Шудо, куке солэн матысь адямиосызлы умой. Ми шудо, куке тӥ милемын ӵош. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы. Умоесь, эшъёс. Ӟырдыт салам ваньдылы, шуд сярысь вераськомы туннэ. Пумиськыломы шудо адямиосын но кылзомы шуд сярысь кырӟанъёсты. Та музъем улон туж мудро нуон, ӝыныез улон сюлмаськон, искаын котюл, сюйкаын котюл, шуд ваёз ӟырдыт яратон. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн-дуно, шудбур кык-пумо, ог пумыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, палпумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн-дуно, шудбур кык-пумо, ог пумыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, палпумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Россиысь социологъёс эскеронъёс лэсьтӥзы, кытын меда тужгес шудо калык улэ. Вот интернетын чакламъёсъя, Россиын тужгес шудо Москва. Собере Санкт-Петербург, валамон ни ведь. Собере мынӥськом асьмеос, асьме шаермы куинетӥ интыын. Ми асьмеос азьпалтӥмы Приморьеын улӥсьёсты но Крымын улӥсьёсты. Вот та верам палъёсын тужгес ӵем кылӥське «мон шудо», шуд кылъёс. Ну, валамон, шудо кыллэн пуштросэз, шудо кылэз валанлэн пуштросэз, шуомы ведь, котькытын, ну, аслаз дыр. Москваын, Санкт-Петербургын, кылсярысь, астэ возьматыны луонлыкъёс трос, Крымын шунды трос, Приморьеын чорыг трос дыр. Асьме шаерын, мон малпасько, калык уж тросэн шудо дыр, ужаны укыр яратӥськом асьмеос. Ну, мон шуысал, ужаны гинэ ӧвӧл, ог-огзэс валаса, пӧртэм выжы калыкъёс тупаса улыны быгатэменызы шудо дыр. Эшшо кунояны, кырӟаса-вераса пумитаны кунооссэс быгатэменызы. Соин но дыр пӧртэм интыосысь, кунгож сьӧрысь но, матысь улосъёсысь но асьме шаерамы лыктэмзы потэ куноослэн. Тани кыкетӥ калык куспо гуртфест фестивальын но сомында калык люкаськиз, и котькудӥз шудо вал. Выль шуккем аръянэн, нӧкы вӧен пумитало Лудорвае лыктэм куноосты Алнаш ёросысь Ӧрка гуртысь кенакъёс. Праздниклэн таӵе яркыт кутсконэз амалтэк мылкыдэз ӝутэ. Гуртфест туэ гужемлэн одӥгез яркыт ужрадэз луоз. Гурт улон-вылонлы но гурт культуралы сӥзем празднике пӧртэм выжы калыкъёс люкаськизы, пӧрамъёсынызы утялтӥзы, кырӟаны-эктыны устолыксэс возьматӥзы. куке одӥг интые люкаськыса возьматыны но учкыны быгатӥськомы пӧртэм калыкъёслэсь культуразэс. Культуразэс татын, прикладной искусство но, татын кырӟан но, татын эктон но, татын традициос но, татын историос но, бигеръёс но, бесермянъёс но, пориос но, удмуртъёс но, ӟучъёс но, куке огазе карисько и асьсэ кырӟанъёсын но эктонъёсын возьмато асьсэлэсь историзэс, культуразэс, мон малпасько, со нырысь ик егит калыклы туж важно. Соослэн уз луы кыӵе ке но аллергизм мукет нациен адямиослы, и таӵе площадкаос тросгес ке луизы асьме шаерын, шаерлэн сьӧраз, асьме республикаын, асьме Россиын улӥсь калыкъёс уката но кужмогес луозы. Луд вылысь турлы сяськаосын тырмиз кадь Лудорвайлэн азбарез. Татын одӥг бадӟым семья кадь ӵош шумеръяськизы удмуртъёс, пориос, бигеръёс, ӟучъёс, Россиысь но кунгож сьӧрысь вуэм куноос. Котькинлы уж сюриз: кин ческыт сиён веръяз, кин концерт учкиз, кин валэн ворттылӥз, кин мастер-классъёсы пыриськиз. Мон ачим но удмурт кизили лэсьтыны дышетски. Быгатэмелы шумпотыса, асме шудоен лыдъяны кутски. Нош мар со шуд татчы мукет лыктэмъёс понна? Та юанэн ик вамыштӥ празднике пыриськисьёс доры. Счастье — это когда наш коллектив вместе. Вот видите, как мы красиво сидим. Сегодня мы исполним песенку татарскую национальную на сцене. Вот это счастье, когда мы все вместе, все национальности живём дружно, весело. Семья бордын шуд-а? Семья бордын, семья бордын. Счастье заключается, по-моему, в том для меня, что, ну, это счастье, что у меня есть возможность приезжать сюда, общаться с единомышленниками. И счастье в том, что у нас есть возможность сохранять ту фундаментальную культуру, ту основу, на чём держится весь наш мир, и поддерживать, и давать пример, и в то же время и учиться. Это культура и фольклор, это и любовь, это спасёт мир. Счастье, когда ты себя чувствуешь свободной, когда тебя понимают, когда какие-то у тебя цели есть, и эти цели достигаются. И, конечно, уважение со стороны родственников и знакомых, близких. Вот тогда человек себя чувствует счастливым. А вы? Я счастливая. На моё мнение, счастье заключается в детях, в продолжении жизни своей, в работе, которая удовлетворяет тебя и которая помогает жить и преодолевать все трудности. И в музыке. Без музыки человек никто. Музыка, музыка, ещё раз музыка. Шуд со — пичи но бадӟым шумпотонъёслэсь биниськем бугор выллем. Котькуд нунал сое асьмеос чирсиськомы но улон сюресмес пужъятӥськомы. Фестивале лыктэмъёслы куазен но удалтӥз, эшъёсын пумиськон но шуд кузьмаз, нош кин ке понна та татчы пыриськемзы кык полэс шуд вайиз. Фестиваль улсын радъяськиз калык кырӟанъёсты быдэстӥсьёс куспын «Музыка в стиле этно» нимо конкурс. Отчы шаерысьтымы но солэн палэнысьтыз дасолэсь трос усточиос пыриськизы. Дунъязы соосты Удмуртиысь, Россиысь, Эстониысь но мукет улосъёсысь крезьгур удысысь туж кибашлы быгатӥсь ӧнерчиос. Нырысетӥ дипломен та конкурсын пусъемын Дэри ёросысь Лиана Карепанова, Можгалась Ольга Матвеева но Башкортостанысь егит кырӟась Линда Гильманова. Ну, вормисьёслы кузьым луоз тӥни та кырӟасьёслы лэсьтэм нимысьтыз клип. Одӥгез туннэ вормись Башкортостанысь Татышлы ёросысь Выль Татышлы гуртысь Линда Гильманова туннэ милям куномы. Ӟечбуресь, Линда. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Ӟечбур. Ну, тани, кык пол шуд усиз, шуиськом, Удмуртие вуыны, фестивале пыриськыны но эшшо конкурсэ пыриськыны, вормыны, кык пол гинэ уг луы ни бере. Эшшо ми доры лыктыны. Эшшо ми доры лыктыны, кӧня пол шуд. Зэмзэ но, тон астэ шудоен лыдъяськод-а, уд-а? Шудо, конечно. Маин тон шудо? Мон шудо, малы ке шуоно, мынам аслам семьяе вань, анай-атае вань. А сузэре вань мынам. Мон шудо, малы ке шуоно, мынам ваньмыз умой. Мон дышетскисько, юрттӥсько мамаыслы, атаыслы. Соин ик мон, наверно, шудо. Мукетыз кулэ ӧвӧл ни. Эшшо яратоно кырӟанъёсын сцена вылэ потӥськод, дунъяло ведь. Со вормыса потэ-а? Вормыса потэ эшшо. А ку но мар вадесысен тон валад кырӟаны быгатӥськод шуыса? Кин ке вераз-а тыныд, яке анай-атаед шуиз-а: «Ой, нылы, куараед чебер»? Выль ар азьын вал со. Выль аре кырӟан дасяны или маке со отын стихотворение вераны косӥзы. Школаын? Да, школаын. Монэ этот клубын ужась кивалтӥсез: «Тон пе лучше кырӟа, тынад пе куараед туж чебер», — шуиз. И монэ дасяз со ӟуч кырӟанэн, «Валенки» шуэм кырӟан вал, «Русская красавица» дӥсяськи. Ага. Отысен кошкиз ваньмыз. А кӧнятӥ классын вал со? Нырысетӥ классын. Нырысетӥ классын. А солэсь азьло тон нокин но уг но адӟы, уг но кылы вал, уг но кырӟаськы вал? Ну, садикын кӧня ке кырӟаме вань вал. А кыӵе ке крезьгуро школады, марды вань-а, дышетскиськод-а нимысьтыз крезьгурлы? Уг. Уг дышетскиськы. Марен мар сётӥ, соин гинэ. Да. Ну, милям мар кылэ вылды, дорады кырӟалляло, быдэсъяло таӵе удмурт кырӟанъёсты, кудъёссэ тон быдэсъяськод? Кырӟало пересьёс, тазьы урамын кырӟаса пуко. Тазьы кырӟасьёсмы дорын ик кырӟаса ум пукиське просто. Куно каркуды? Ну, куно кар кырӟаськом озьы но. Мон уг кырӟаськы. Кылзӥськод. А быдэсъяськод тон калык кырӟанъёсты, о ведь? Не только калык кырӟан. Мукетъёсты но, эстрадный кырӟанъёсты но кырӟасько. Вот вералэ, Линда, а анай-атаед куке сцена вылэ потӥд, паймизы-а? Ну, паймизы ини, мон нырысьсэ мынӥ зональный этапаз, конкурслэн «Весенняя капель» нимаське вал со, отын нырысетӥ инты басьтыса бертӥ. И Башкириын со вал? Да, Башкириын, зональный этапез. Вить район куспын, ну, отын шудӥм ини, получается. Собере нуизы монэ республикае, город Дюртюлие. Отын куинетӥ инты басьтӥ. Всё, отчы кошкиз ини ваньмыз. Тон аспалъёсад тодмо адями? Тодмо. Ага. Вань праздникъёсы табере ӧтчало ни дыр ведь, тодыса, тон кырӟась шуыса. Ну, удмуртъёсаз ваньмаз ӧтчо. А нырыд ӧз ӝутскы-а? Кизили луид но? Ӧз-а? Ну, сэре всё равно кырӟанъёс сярысь мургес тодэм но тросгес потэ, кырӟаны дышыны но, дышем но потэ. Кызьы ке нимысьтыз уд дышетскиськы-а, кинлэсь ке, оло, аспалъёстылэсь ик кырӟаны, вашкала сямен, азьло сямен? Тани дасязы монэ та конкурсэ. Кин дась? Мон, руководителе мынам Фархутдинова Зифина Ильдусовна, милям гуртысь клубмылэн кивалтӥсез. Руководительды, тани шуиськод, клубын ужась-а, куарадэ пуктэ. Со ачиз кырӟась? Со ачиз кырӟась, ага. Дышетскемын, а? Со дышетскемын Стерлитамак город, карын. Калык кырӟанъёсты быдэсъясь. Со тазьы но, созьы но кырӟа, со тамада луыса ветлэ праздникъёсы. Тамада луыса ветлэ. Ну вот, тон кырӟаськод ни бере, сценаын сыӵе астэ герӟад ни бере, азьланяз тани школаез туэ йылпумъяськод ведь? Берпуметӥ арзэ дышетскод ни ук? Ага, берпуметӥзэ. Кырӟась луыны дасяськыны, дасяськиськод-а мыныны? Уг. Малы сыӵе уг гинэ шуиськод? Уг. Малы? Ну, мон висьылӥськогес, мынам ньылонэ висьылэ, черласько да мар да, куара ыше, быре, вот соин. Уг шуиз, быриз ке, ма карод ведь. Куара, кырӟаку, куара ке быриз, ма карод. Ага. Соин лучше мон уг кырӟасько. А кин луод? Медицинское мынэме потэ но, мар луоз, учком. Как куаред быриз, сразу астэ ачид йӧнатыны. Йӧнатоз но, куаразэ поттыны сцена вылэ нош ик потоз. Ну, тани со конкурсын кин нырысетӥ инты басьтӥз, соослы клип снять кариды ини, а? О, карим. Шуизы татын Лудорвайысь ӵош ужась эшъёсмы, луонлык луоз асьме каналын но сое возьматыны. Ну, учкисьёсмылэн, малпасько, чидатэк кылзэмзы потэ дыр ини Линдалэсь куаразэ, клип кема лэсьтӥськоз ай, соин ик туннэ туж курем потэ вылэм кырӟаны одӥг кырӟан. Я. Кырӟалом-а? Кырӟалом. Я. Султыса тыныд умойгес яке пукса? Тазьы но, озьы но. Тазьы но умой, ярам. Турын ӵоги гинэ но кускам кертӥ. Малы гинэ пиям но ӧй поны. Аныкай, мыным но мар кыл вераз. Малы гинэ пелям но ӧй поны. валакам но, ай, валакатӥз. Кыӵе ке но маныд но мон, шуиз. Кыӵе ке маныд но, ай, мон, шуиз. Ӟеч калыклы ӟырась но лу, шуиз. Кыӵе ке маныд но, ай, мон, шуиз. Ӟеч калыклы ӟырась но лу, шуиз. Та сюан кырӟан, выль кенэн кырӟанэз? Выль кенэн кырӟанэз. Чебер кырӟан. Чебер кырӟан, мыным потэ, сыӵе шуг-то со, тӥ сямен кырӟан амалъёс. О, мелизмъёс. Мелизмъёс. Мелизмъёс трос. Солы дышетскиськод-а тон, яке соин вордӥсько ни-а Башкириысь кырӟасьёс? Ой, дышетски мон солы, мон клубе ветлӥ, прям ужаны кадь клубе ветлӥ, репетицие. Ӵукна мынӥсько, обедэ бертӥсько, обедысь бертэм бере кӧня ке ял карисько но, нош опять мынӥсько клубе, ӝыт бертӥсько. А ваньмыз озьы уг быгато-а кырӟаны? Ой, туж секыт солы дышетскыны. Кӧня калык кырӟанъёсты тодӥськод аспалъёсыдлэсь? Лыдъялляд-а? Трос ӧвӧл. Трос ӧвӧл. А кинлэн семьяды куаразы сыӵе зоремын, удалтэмын? Анайлэн, атайлэн? Анай кырӟа но, со возьдаськегес, сое пичи дыръяз нокытын но, нокин но дышетымтэ, и али со уже сцена вылэ потыны возьдаське. Уг поталля? А так куараез чебер, просто дорын кырӟа, куараез чебер. А отчы мар ужа? Клубын. Клубын ужась анаед? Ага. Атаед? Атай тоже клубын. Кыксы ик клубын ужасьёс? Анай гуртысь клубын, атай районный клубын. Ну, соку одӥг сюресъя матын ог-огдылы, ог-огдэс валаськоды, о ведь? Сцена доры сюресты кузь ик вылымтэ. Вот, Линда, тон котыр ветлоно луымтэ. Кырӟанъёс, кырӟанад, кырӟакуд шӧдӥськиз тӥ палъёслэн вераськон сямъёссы, куара поттон сямъёссы. А вот вераськыкуд, мон уг кылӥськы, аспалъёсты сямен вераськиськод шуыса. Мон тыршисько озьы уг вераськы татын. Может, уд валалэ тӥ монэ, мон озьы литературно вераськыны тыршисько. А мынам кылэме потэ вал, кызьы тӥ палъёсын верасько. Литературныйгес верасько, может, уд валалэ тӥ монэ. А школаын удмурт кылэз дышетӥськоды тӥ? Дышетскиськом, о. Литератураез но, языкез но вань. А дорад кыӵе вераськиськод, ас сяменыд-а, яке литература кылын? Ас сямен. Ой, кышкемай шуыса бертод ини, а? Ой, кышкемалон ини табере, шуоз со. Туж бадӟым тау, Линда, лыктэмедлы. Асьтэлы тау. Ӵемгес вуылэ Ижкарамы, ӵемгес шулдыртэ, шумпоттэ учкисьёсты, мылкыдзэс ӝутэ. Тау. Тӥледлы но тау. Та дышетскон аред туж азинлыко мед луоз, азьланезлы пусъем малпанъёстэ быдэстыны мед юрттоз тани та дышетскон аред, шуом. Тау. Врач луид ке но, усто врач луод, сцена сярысен вунэты. Я. Потта калык кырӟанъёстэ аспалъёсыдлэсь сцена вылэ. Тау. Тау. Гурт улон-вылонлы сӥзем «Гуртфест» нимо фестиваль шаерамы кыкетӥ ползэ ортчиз. Туэ солэн ужан ӧрыз паськытаз, тани кылдӥз кырӟанъя конкурс но котырес ӝӧк сьӧрын вераськон вал. Сӥзем вал таяз радэ калык дӥськутлы фестиваль. Пыр-почгес та сярысь вера Лудорвай музей-заповедниклэн кивалтӥсез Татьяна Шкляева. Деловой программамы вал обедозь, ведь со вал сӥземын басмаослы, мастерицаослы, рукодельницаослы, киужын, басма киужъёсын вырисьёслы, удмурт дэрем вурисьёсын, удмурт дизайнеръёсын, ӟуч дизайнеръёсын пумиськимы котырес ӝӧкын, вераськимы, кенешимы, кызьыгес но ми азьланяз ужаломы шуыса, чебергес, выльгес лэсьтомы удмурт но ӟуч но дӥськутъёсмес шуыса. Котырес ӝӧклэн ужаз пыриськиз Пичи Пургалась модельер Татьяна Маштакова, но туннэ со милям студимылэн куноез. Ӟечбуресь, Татьяна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ кемалась вырӥськоды ини шуыса дӥськут бордын, малпаськоды, вуриськоды. Ведь та котырес ӝӧк мар ке выль малпанъёс вайиз на, сётӥз на тӥледлы. Ну, котырез ӝӧк сётӥз дыр, сётӥз. Мон весь уг вуриськиськы ук, мон, кызьы шуо, любитель асме бере. Кутски мон вообще-то 90 аръёсын ай. Первой мынам вал коллекция, пиналъёслы вурко вал мон. Лыктыса Курчуме ужаны, Пурга районэ, Курчуме. Мыным пиналъёс пересьёс кадь потыны кутскизы. Со атлас дэремъёсын. Да. И мон, этот, вурыны кутски, мар кыӵе вал басмаос азьло, 90-х год, да, 90-ёсы, тодӥськоды ук. Шуг вал. Шуг вал, мар вал, вури мон, кӧня быгатӥ, вури, сэре пиналъёсын. Пиналъёс ярато ук модаез возьматыны, туж чеберъяськыны. Кырӟаны но, может, сокем эктыны но, но мода возьматыны туж. Выль дэрем сям, кызьы выль, али но потэ ай но. Озьы со пӧльтӥ мода возьматъяны кутскиды ни? Ну, ӧтчаны кутскизы, вот и. А тӥ кин луыса ужаны лыктӥды со Курчуме? Отын малокомплектной школа бере мон вообще-то историк, история нуи мон, нуи география. Нош вуриськыны? Вуриськыны мон пичи дырысен вурисько но, кызьы быгатӥсько. Некин дышетскемын ӧвӧл, чисто интуитивно вурко, кызьы быгатӥсько. И со мынам, наверно, творчество ик луэ, потому что мон вурко аслым, вуз карыны, соиз уже творчествоен сокем уг герӟаськы, отын качествозэ учкыны кулэ ай, а мон вурко, просто образ лэсьтӥсько. Шуо ук, что вень пе со кисточка, материал пе со краска, краска ведь, и соин лэсьтӥсько сыӵе тӥни, кыӵе мынам малпанэ луэ, настроение луэ, куке настроение луэ, лэсьтӥсько. Аслым вурисько шуиськоды но, тӥляд вань коллекциосты. Ну, да, кызьы ӟучен верасько, мой любимый размер мынам в основном. Ну, ваньмыз асьтэ вылэ вуремын, в основном, да. Али тани кӧня ке размеръёс вань ини, бадӟымъёсызгес но, сокем уж адямиослэн но нуллэмзы потыны кутскиз бере, кӧня ке вань бадӟым размеръёсы но. Нош образъёсты кытысь кылдо? Образъёс вот, настроение, кыӵе сётэ настроение. Кытысь басьтӥськоды тӥ соосты? Кытысь, мон ноку но уг лэсьтӥськы эскизъёс но, мар но. Соку кутскиськоды но, вандылӥськоды? Да, кыӵе тани, мынам даже, не поверите, бускель кышно милям вуриське кӧня ке, ну, ачиз тоже, ведь со куке адӟиз, кызьы мон вурисько, со паймиз. Мынам качие но ӧвӧл, мынам метр лентае но ӧвӧл. Мон, а качитэк кызьы вандылӥськоды? Ну, портновскойзэ ӧвӧл. Огшоры каче. Кесько. Кызьы шуо ук, мон, мынам самый простой крой, туникообразная рубаха, со от слова рубить. Ваньмыз прямоугольниклэсь. Ну, вашкала со, со этнический стиль, что удмуртъёслэн, что ӟучъёслэн, в общем-то, из прямоугольников, в основном же лэсьто вал самый простецкий вариант, кудӥз Кытын паськылӥз, со пасья. Да, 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 да. И вот мон озьы вурко. Мынам вал сэре, милям подиум Пургаын ортчытыны кутскизы ук. Первый подиуме мон ӧй мыны, второяз мар ке но, кыкетӥяз мынэме потӥз, тоже лэсьтӥ, ӵаляк, ӵаляк, ӵаляк лэсьтӥ но, трос пӧрмиз. Но сэре учки но, кыӵе лэсьтэмын вал. Кызьы мынам нылы суредаське, кыпе малпасько но ӧвӧл, тынад саптаськод, нумалляськод краскаен шуыса. Суредэ кыпе малпано, мар лэсьтӥськод. Мар кылдыны кулэ пумаз. Да, да, и вот мон озьы ик. Соин мынам коллекцие трос но, тани куро вузаны но, ведь но, кузьманы но, кӧня ке уг дӥсьтӥськы. А кыӵе темаосыз, кыӵе ке но огазеяно? Темаосыз, конечно, этно. Собранный, ближе удмуртъёслэн кадьгес в основном. И самое главное, мынам туж крой капчи. Али тани кылем арын мон кутски, Зоя Михайловна Лебедева монэ почти косӥз вуриськыны. Мон 20 аръёс дыре ӧй вуриськы, ӧвӧл, дэремъёс ӧй лэсьтылы, тӥни озьы опять коллекция потӥз. А туэ опять подиум вал, таре пинал эше вуре, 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 вуре. И вот мон опять мукетгес лэсьтӥ ини, образецез мынам муресась. Удмуртъёслэн муресась, со аппликативный вал ук, ӧвӧл. Но мынам другая интерпретация, мон туэ именно зооморфной мотивъёсынгес лэсьтӥ. Ну, и кызьы ке но озьы тупаз, арез экологиялэн туэ ук, ӧвӧл. И тӥни озьы сумкаосы но мынам тань таӵе. Та тӥляд сумка. Сумка, да, тань отын. Шудон ӧвӧл. Шудон ӧвӧл. А коллекциослэн нимъёсыз но вань тӥляд? Соиз ласянь мыным шуггес, потому что коллекция со уже чисто потэ ук подиумный вариант, ведь. А мон дасясько аслым своё нуллыны, даже, может, не нуллыны, просто для удовольствия. Ӟучен вераса, для удовольствия. Да, да, да. А мон соин вырисько. Мон могу вообще полностью завалить со всякой, это, лоскут. Да, да, мон тӥни сыӵе. Постоянно мынам таин выреме уг лу. Куке мынам быризы басмаосы, мынам люкаськон сям ӧвӧл, эшъёсы сётъязы, быризы, кылиз лоскутокъёс, ӧвӧл-а. А лоскутокъёс, мар, кытчы ке но лэсьтоно ук, мон кутски паннос лэсьтыны, всякой арбериос, украшениос мынам вань, туннэ мон студияды лыктӥ вал, ӧд адӟе дыр тӥ, ведь со украшениен лоскутной, тӥни озьы периодически ужасько. А туэ мон даже лэсьтӥ на бумагалэсь. Коллекция тоже сыӵе ик этностиль. Соизлэн нимыз вань, потому что соизэ мон лэсьтӥ, конечно, подиуме, соиз бумажный бисквит шуиське. Со дӥськут яке чеберъянъёс? Дӥськут. Бумагалэсь. Бумагалэсь. Мон туж кема мынӥ, раз мон вообще этнограф больше в душе, и как бы больше мон тросгес этнографиен вырисько бере, мыным бумагалэсь тоже туж кема малпаськи, кыӵе лэсьтыны, и всё-таки лыктӥ этнический стильлы ик. Вот. А валтӥсь уждыя тӥ, мон валай, ваньмон дыръяды вуриськиськоды, валтӥсь уждыя тӥ кин, кытын? Мон, мар ужаськоды? Мон вообще котькытын ужамын маке, но тани али последний толэзьзэ Пурга кизилиосын ужасько. Дышетӥськоды пиналъёсты? Мон замдиректора, мон пинал мамаез воштӥсько, мон пенсиын ини. Вот, тӥни озьы. Краеведениенгес яратӥсько вырыны. Мынам самый валтӥсь дышетӥсе Владимир Емельянович Владыкин. Кыкетӥез Серафима Христофоровна Лебедева. Вот, и соос куке монэ верало адямиос азьын, что Владимир Емельянович куке шуиз: «Это моя ученица», через большое время, 10 ар ортчыса, мынам самой бадӟым наградае вал. Данъяськыса. Данъяськыса, и главное, вунэтымтэ на ай со монэ. Самый главный, сомында адями ортче бере. Тӥни озьы. А вот тани каллен нуллӥсько. Тӥ пичи дырысеныды вуриськиськоды вал бере, тӥ шӧдӥськоды вал, шуом, басмаез кызьы, кудзэ, уг шӧдӥськы. Кызьы быгатӥсько, кызьы йырам шукке, озьы ик вурко. А малы тӥ ӧд мынэ суредась, малы тӥ ӧд мынэ модельер луыны, шуом, малы тӥ быръиды историез? Мон, во-первых, кызьы ай, сыӵе прямо увлечённой адями, одӥг пӧртэмен мон не увлекаюсь. Пӧртэм удысъёс. Да, мынам братъёсы суредаськыны быгато вал, мон уг быгатскы. А вот вуриськыны оло марлы, даже первой вуреме тани мон пальто вури вал, ведь мунёелы, мамалэсь плюшевой виль пальтозэ, азьло плюш пальтоен ветло ук вал, ну, кызьы ке но сюр. Вандылыса? Вандылӥ вал. Тань та быдӟа пальто вури вал, вот соиз тодам вайисько. Кызьы быгатӥсько, азьло дӥськут ӧй вал ук, пальто но вурко вал, ну, туртӥсько вал, кызьы ай. Пӧртэмгес карыны. Пӧртэмгес, по правилам крой. Али тани Зоен пумиським, Зоя, мар сыӵе паришься, чем попало. Давай так, и тӥни али мыным, мон даже нылылы современный, от слова рубить, от слова рубаха лэсьтӥсько, и всё. И самое главное, любоез, кинлэн кӧня ке мылкыдыз вань, без всяких курсов кройки, шитья, со быгатоз. Быгатоз. Тани полностью из прямоугольников. Не знаю. Быгатоды, вообще шуг ӧвӧл. Ӧвӧл, вурыны оло быгатод, но образ кылдытыны. Ну, самое, конечно, образ и лоскутной, качественной мозаика, но там, конечно, чувство цвета должно быть. Ну, кема вуркод кыӵе ке, али тани дэрем вури, мон просто треугольник лэсьтӥ, со треугольникен но туж кема вуртэк ӧвӧл. Утчаса, сэре мар отчы, и мон тани, кызьы ай, уксё тыро, али учкиськод, кин стилизованный лэсьтэ, а мон туж бирды яратӥсько. Мынам слабость бирды люканы. Тани везде бирды. Табере тодом, кинлы сётъяны. Да, да, вуж дэремъёстэс эн куялэ, вань бирдыостэс мыным сётэ. Стиль, шуом, этноамалэн вурем дӥськутъёсын адямиосты, ну, одӥг-ог адӟыны луэ, ну, праздникъёсын гинэ. Театре тани али ӵем ветлыны кутскизы. Тани Лудорвайын трос калык вал, туала амалэн вуременыз но, вашкалаеныз но. Вообще, кытын соин улыны луэ? Со, тӥляд верамдыя, удмурт этно, дыр, тӥ имеете в виду. Удмурт сямен. Удмурт сямен вуремъёс. Ну, вообще, этно, самый этно шуко ук стиль — это туника. Тани туника дӥсяськоды ке тӥ, уже со этно, да. Мон валамъя, литератураез учкыса, всё уже этно. Кыӵе ке но более в этническом стиле украшение понкоды вылады, арбериос всякие, сумка, и всё, со уже этнический стиль. Но таиз тани мынам ближе к северным удмуртам, можно шуыны, и этот, и ӟуч шӧмыз но вань, ӧвӧл, удмурт шӧмыз но вань, сыӵегес. Тӥ нуллӥськоды-а та дэремдэс огшоры улонын? Ну, раз мон Пурга кизилиосын ужасько бере, ну, туннэ нуналысен ай всё-таки ужасько на, и мон сыӵе, кызьы ай, стиль поттӥ, мар-а, ми даже педсоветъёсы ветлӥськом пӧртэм дӥськутэн. Или чисто сыӵе удмурт дэремен, ну, кин быгатэ, кин уг, удмурт, ми штатмы милям туж бадӟым, кык адями гинэ. Вот, турттӥськом, этот, всё-таки Пурга кизилиос бере, кыӵе ке но ми мед луом пӧртэм. Даже педсоветъёс марка возьыны. Ворекъяськомы, да. Да, но куке пумитаськом куноосты, например, али хантъёсты пумитам бере, больше уже традиционный, саестэм дӥсен, чыртывесьёсын, чтобы озьы тӥни. В зависимости от обстоятельств. Тӥни озьы ми дӥсяськом. Турттӥськом ведь, нуллӥськом, да, нуллӥськом. Туж чебер, мон но нуллысал улонын таӵе дӥськут, таӵе дэрем. Куке но пумиськом дыр ай. Шумпотыса. Да. Тани туннэ ми шуд сярысь вераськиськом, а мон тӥляд верамысьтыды валай, тӥ куке вуриськиськоды, кыӵе ке образ кылдэ, тӥ туж шудо адями луиськоды. Если честно, мон со категориен вообще ӧй малпаськы на. Мар со шуд, мар со, улко но улко каллен, удмуртъёс каллен уло пе дыр тыртэк ук. Мон но озьы ик шуд сярысь ӧй малпаськы, куке но малпасько дыр ай, тани, ну, самой мыным шуд луоз, куке пиналъёс уже рос-прос пыдъелазы султӥзы ке, рос-прос адями луизы ке, вот соку мон шуо шудо дыр, потому что мамае тани мыным шуиз, куке братэлы 50 арес тырмиз, со шуиз: мон шудо. Первый раз нырысетӥзэ со озьы вераз, пиналъёсме быгатӥ пуктыны, адями карыны. Вот мынам но потэ, самой кышномуртлы со шуд дыр. Али улко но улко, оло шудо, оло ӧвӧл, но шудо дыр улко бере. Улон, яратоно, яратоно ужен. Да, улон со тоже шуд дыр. Сэре тани адямиос, интернетын но пукод ке, ӟучен верало, ведь не надо ведь бояться морщин, а Амвросиева шуиз: надо радоваться, что у вас морщины. Не все доживают до того возраста, когда появляется морщина. На самом деле, озьы, та мында ар улӥ бере ини, со но шуд ук. Мон озьы малпасько. А так, малпаськыса уг улӥськы, шудо-а мон, шудтэм-а, котькыӵе дыр луэ дыр но. Со сярысь малпаськид ке, сэре шудтэм потыны шедьтод. А малпан соку, малпаськыны Инмарлэн пеляз вуэ сэре, шуом. Неку, да, малпаськыны неку. Туж бадӟым тау луэ. Шудо луэ. Ну, шудо дыр ай улко бере. Бызьылӥсько ай тани, мар ке йырам лыктэ бере. Шудо дыр. Тазьы ик мед быгатоды яратоно уженыды вырыны, тросгес ведь. О, аспӧртэм луыны. Да. Тӥляд та киужъёсты мед мукетъёсызлы вдохновение сётозы, мед озьы ик ас уженызы маин ке но выремзы потоз. Да. Та аръёсы Зоя Михайловна монэ вдохновение мыным пыртӥз бере. Туртӥськом, туртӥськом тани эшъёсы, кудӥз неку но подиумен ӧз поталэ но, потазы ини, даже моделе но пото ини. Тау. Тау. Ладно. Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Ну, шуд сярысь вераськоно ке, котькуд шаерлэн, котькуд выжы калыклэн аслаз шудэз возьматӥсь тодметэз вань. Тани, шуом, Австриын со ньыль куаро клевер, пе. Ну, Россиын тодӥськомы, шудэз возьматэ дага яке птица счастья шуиськом-а, тылобурдо. Вань Китайын шуд тодметӥсь, шудэз возьматӥсь емышсы, апельсин пе со, Грециын бубыли шудо адямиез возьматэ. Шудэз возьматӥсь тодметъёс пӧлы пыро озьы ик тани ваньмызлы тодмо тылобурдо феникс, дага сяна, пӧртэм сяськаос но: пион, хризантема, коньдон писпу, лымшор, шунды ӝужан палъёсын. Ну, дуннеысь тани пӧртэм калыкъёслэн сыӵе шудэз возьматӥсь тодметъёсынызы, арбериосынызы нимысьтыз музей но кылдытэмын. Ужа пе со Новосибирскын, отын пӧртэм интыосысь, пӧртэм сэрегъёсысь вуттэм амулетъёс, пӧртэм-пӧртэм сыӵе арбериос пе люкамын. Озьы ик нимаське со «Шудлэн музеез» шуыса. Нош удмуртлэн шудэз пуйыын. Сое тырмытон понна туж трос ужаны кулэ. Со понна ик со емышеныз берытске, кызьы тани сэпын ужазы, ужазы но шуд пуйызы ческыт емышен берытскиз. Ӟеч малпанэз улонэ пыӵатон понна ӟеч ужаны кулэ. Соку чебер малпан улонэ пыӵалоз. Эгра ёросысь Сэп гуртысь чеберлыко центрысь ӧнерчиос но уен-нуналэн тыршизы бадӟым проектъёссы бордын. Туннэ соослэн синъёсазы шумпотон пиштэ. Кык ар куспын куинь ӵектоссы Россия вожвылъяськонын вормизы. Одӥгез кылем арын бырем гуртъёслы музей 2 миллион манет утӥз. Туэ чеберлыко квартал но улэп музъем проектъёссы быдэн 3 миллион но 500 сюрс манет утӥзы. Та вормонъёс эшшо но бурдъязы ӵектосъёс бордын ужасьёсты. Ӝоген Сэп гуртлэн центрез тодмантэм воштӥськоз. Культурая квартал аспӧртэмлыко лулчеберетъя центрын одӥг липет улын тӥяськозы музей, клуб, сюен ужанъя мастерской, кунокуа. Знаете, татын милям архитекторъёс, знаменитый архитекторъёс ужалозы. Кытысь? Самараысь. Бен, озьы гинэ ӧвӧл. Тӥляд со уже чакламын ини, кин мар ужалоз. Бен, команда милям туж бадӟым. Командамы Нижний Новгород, Самара, Москва, Ижевск, Сеп, Игра. Игра. Туж бадӟым команда. Ну, тӥ гурезьёсты берыктыны кулэ табере. Бен, гурезьёсты берыктыны кулэ. Милям именно настроймы али, именно мылкыдмы милям туж бадӟым мылкыдмы. Кык проектэз улонэ пыӵатозы матысь кык аръёсы. Нош одӥгез, бырем гуртъёслы сӥзем музей, усьтӥськоз ини толэзь ортчыса. Али татын лэсьтӥськон ужъёс мыно на. Туала улонлы тупамон лэсьтэм музейын учкыны луоз бырем гуртын улӥсьёслэсь туспуктэмъёссэс, кылыны соослэсь тодэ ваёнъёссэс, тодыны улонысьтызы паймымон учыръёсты. Каждый альбом лэсьтэмын, тани, нырысетӥ коркаысен кутскыса, по порядку кин улэ. Сизьым бырем гуртъёслэн историзы туспуктэмъёсын но тодэ ваёнъёсын али альбомъёсы люкамын. Татын огинэ пылысчикемын шумпотон но ӝож мылкыдъёс. Син азьтӥ ортчо гуртъёслэн шаермылэн карта вылысьтызы ышон сюресъёссы. Эгра ёросысь Сэп муниципал кылдытэтын 13 гурт луысал. Туннэ сизьымез соос пӧлысь быремын. Варвара Шкляева одӥгез сыӵе бырем гуртын, Лужанын, вордскемын, быдэ вуэмын. Со понна музей усьтӥськон выльысь пичи дырыныз пумиськон кадь луоз. Лужан гурт туж чебер, туж шулдыр гурт вал, пал ульчаё, гурт шуом сое, огпал, шур палназ гинэ коркаос вал, огпалтӥз чисто писпуос гинэ вал, кычпуос, льӧмпуос, палэзьпуос, со льӧмпу сяськаын дыръя туж чебер вал, ой, ноку вунонтэм со, сыӵе быдэс гуртын тӧдьы-тӧдьы со льӧмпу сяськаське, сыӵе со ческыт зын вал но бен. Ну, луиз сыӵе, видимо, политика, что шуо вал, деревняды быроз, кытчы ке но инты утчано, кытчы ке но мукет азе кариськыны шуыса. Музей туж кулэ, потому что тань малпаса чыжы-выжыосты но ваньзэ тодыны уг луы, а татын, если ваньмыз гожъямын луиз ке, туж умой луысал. Бырем гуртъёслы сӥзем материал утчакузы трос тунсыкозэ тодыны луиз. Кылсярысь, Троицкой гуртын улэ вылэм кибашлы, сюй горшокъёсты нянясь Кулябин Никандр Игнатьевич. Со быдэс улослы тодмо мастер вылэм. Туэ усточилы 120 ар тырмысал вордскем дырысеныз. Табере со кыкетӥ ползэ вордскоз солэсь ужзэ азьланьтэм улэп музъем проект пыр. Со историез тодӥм, и милям, конечно, малпан кылдӥз, со раз сыӵе вал адями, сыӵе со быгатӥсь, улонэз но туж тунсыко солэн, сое киыз быгатӥсь бере, сое надо буре вайыны. Буре вайыны, сохранить. Сюрес усьтӥське мынӥсьлы, нош шуд сётӥське сое дурисьлы. Эгра ёросысь Сэп гуртысь калыклы но шуд инмысь ӧз усьы, соос ас шудзэс ас киынызы лэсьтӥзы. шудо, шуд пуйы, шудэн зоре, синъёсыз шудэн тырмемын. Та кылъёсты вераськод ке, син азе пуксе сыӵе пальпотӥсь, капчи мылкыд кузьмась адями. Но со дыре ик вань тани шудтэм, ой ведь, Инмар шудзэ сётымтэ шуыса веранъёс. Кызьы учке шуд шоры православие? Та сярысь вераськон понна туннэ ми студиямы ӧтимы протоиерейез, черкын удмурт кылын службаосты нуисез, отец Павелэз. Ӟечбуресь. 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 Отец Павел, зэм но, вот Библиын мар шуэмын шуд сярысь? Христианин понна мар со шуд, шудо луон? Ну, тани шуом, Инмарлы оскись адямилы, шуд сярысь ке вераськом, со чик малпаськытэк вералоз, со Инмарлы оскон солэн со шудэз. Инмарен улон, Инмар понна улон, со ваньмыз шудэз ик луэ адямилэн. Но тани шуом, адямилы тужгес но валамон сярысь валэктоно ке, Инмарлэн курон-косонэз, тужгес но кулэ курон-косонэз, заповедез со шуэмын. Иисус Христос шуиз асьмелы: асьмеос Инмарез яратыны кулэ вань сюлмысьтымы, вань мугорынымы, вань малпанынымы. Кыкетӥез сыӵе ик туж кулэ курон-косон, заповедь: асьмеос яратыны кулэ матысь адямиосмес. И та кык заповедь, та курон-косонъёсын, со бордын герӟаськемын вань христианлы оскон, осконмы асьмелэн. Вань ке яратон, ваньмыз вань, яратон ке ӧвӧл, номыр но ӧвӧл. Апостол Павел шуиз: тӥ пе быгатоды асьтэлэсь мугордэс но сутыны-сётыны, но яратонды ке ӧвӧл, со пайдаез уз луы. Вань бурдэс, ваньзэ вузаса кулэяськись адямиослы сётӥды ке, но яратонды ке ӧз ке луы, солэн тоже пайдаез ӧвӧл. Соин ик осконын, Инмарлы осконын тужгес но кулэлыкез луэ со яратон. И шудэз но чаклано ке, шуд тае учкиськом ке, со тоже яратонэн герӟаськемын. Тужгес но кулэлыкез со яратон. Семьяын, а семьяез шуиськом черкын асьмелэн со пичи черк. Пичи черкын, семьяын яратон ке вань, семья но вань, улон но вань, нылпиос но умоен будо, и семья но умой луэ. Соин ик яратон со адямилы, мыным потэ, оскись адямилы со туж бадӟым шуд. Мон тӥледын вераськонлэсь азьло учки интернетысь пӧртэм со сьӧлыктэм адямиослэсь веранъёссэс шуд сярысь. И отын тросаз гожтэмын, христианин понна шуд со, ну, смирение, востэм улон но ӧпкелён, покаяние. Озьы гинэ луыса, кызьы бон адями шудо луоз кадь потэ мыным. Шуд со куке сыӵе, уд тодӥськы, кытчы поныны сое, ваньмыз лэсьтэм потэ. А вот отын уг яра со, марымъя, Святое Писание, шуом. Лыптылыны уг яра. Ну, яратон сярысь асьмеос вераськом. Отын со сьӧлык шуэмын дыр ни ведь. Смирение, значит, асьмеос вераськом ке. Конечно, асьмелэн улонамы луэ котьку, тани шуом, сыӵе учыръёс, кудзэ асьмеос быгатӥськомы воштыны, кудзэ асьмеос ум быгатӥське воштыны. Ведь адямилы Инмар сётэ пӧртэм-пӧртэм сыӵе адӟонъёс. И со сыӵе адӟон сётэмын ке, и адями уг ке быгаты сое, шуом, воштыны, но сыӵе объективной ситуация, шуиськом, субъективной, если со уг ке быгаты сое воштыны, со кызьы сое пумитаны кулэ? Кызьы ведь асьмемыз Инмар дышетэ, Инмар асьмелы сётӥз, Инмар асьмелы ваньзэ сётэ. Асьмеос сое тау карыса, кызьы шуиськом, довольствоваться карыны кулэ, шуом, со мае сётэмын, соин шумпотыны кулэ адямилы. Соин ик адямиосыз но чакласьком ке, зэмос оскись адямиос, соос ноку но йырзэс ошыса уз ветлэ. Даже священной гожтэмын но, отын ведь валэктэ асьмемы Инмар, визяськоды ке пе, ымдырдэс пе ӝож эн кары, шуэ. Кызьы соос шумпотыса, серекъяса адями луыны кулэ, тон аслэсьтыд ӝождэ возьматыны кулэ ӧвӧл. Адями шумпотыны кулэ. И соин ик мыным потэ, смирение шуиськом ке, со Инмар азьын асьмеос, адями тырше со смирение пыр, шуом, яратонэз но валаны, улонэз но валаны. Вот смирение шуиськом ке, со одӥг кылын ведь, одӥг валэктонэн со уд валэктэ. Оскись адямилэн со шумпотонэз котьку но луэ. Тани адямиосыз чаклано ке, асьмелэн но тани карамы ветлӥсьёс ведь вань адямиос, кудъёсыз черке вӧсяськыны ветло. Мон тодӥсько одӥг кышномуртэз, арлыдо ини. Дӥськутэзъя чаклано ке, со, оло, солэн улон интыез но ӧвӧл дыр. Сиёнэз но, оло, уг луы дыр, со дӥськутэн ветлэ, адӟиськом ук асьмеос, но со котьку но шумпотыса ветлэ. Со адямиос пумита ке, шуэ. Блажен шуо сыӵеосты, блажен. А мар уродэз со кылын? Ну, вот озьы ик, озьы ик лыдӟи, со паймыса, малы со, со визьмо, со соосты Инмар яратэ шуыса, блаженъёсты малы Инмар яратэ? Малы ке шуоно, со асьсэос ярато адямиосты. Со лыктэ но шуэ, многое лето весь, шуэ со. Уно аръёс тӥледлы, шуэ, со лыктыса, со пумита адямиез, со ӟеч кылын адямиез пумита. Шуисько ук, солэн сиёнэз но ӧвӧл дыр, солэн юонэз но ӧвӧл дыр, солы кезьыт дыръя кытчы ке но кошкыны но луонлыкез ӧвӧл дыр, но со адямиосыз яратэ. Со йыркурен уг улы, уг, йыркурез солэн чик уг адӟиськы мон, солэсь ноку но адӟеме ӧвӧл лек вераськемзэ, лек ваземзэ, лек огназ ке кылле со, ну, вӧсяськыса. Зэмзэ но, вот сыӵе адямиос шудоесь шуо, малы ке шуоно, соослы тырме, мар сётэ соослы Инмар. Вот. Вот мон уг тодӥськы, православие черкын ужасьлы луэ-а вазиськыны таӵеен, мыным туж кельше со ласянь Индиын улӥсьёслэн осконзы. Соос улонэз куто, сюлмазы басьто сыӵеен, кыӵе со вань. Вот тани отын олокыӵе но кастаоссы но вань, ведь? Соос уг вожъясько узыргес улӥсьёсызлы, соос шумпото соизлы, кытын соос уло. Ну, весь мыняса пальпотыса ветло, шуо, ноку но Индие ветлылэме ӧвӧл но, озьы шуо. Но асьмелэн но озьы ик луэ ук, асьмелэн но озьы ик ук. Тани шуом, вылысь адямиос, тани кин ке но узыр адями вань, кин ке но узыртэм, кин. Вот адями, шуиськом ук, со шуд узырлэсь уг поты. Уг поты. Адями ассэ ачиз шудо каре, шулдыр каре. Тани шуом, адямилэн номырез но ӧвӧл ке но, всё равно со ассэ шудэн лыдъя. Тӥни та адямиез но, вераськом ук, со котьку но шудо. Со котьку но сыӵе пальпотыса, адямиез пумита ке, со котьку но серекъяса, пальпотыса соин вераське. Огназ ке кылле, со весь вӧсяськыса улэ. Учкиськод ук адямиез, дыр солэн со шудо адями. Зэм но, вожъяськытэк улон. Вожъяськытэк улон, со уг вожъяськы, солэн номырез но ӧвӧл дыр но, но со адямиосын ӟеч, умой вераське, со ваньзэс яратэ. А кызьы тани соку валан вань, Инмар шудзэ ӧз сёты, озьы луэ-а, мар-а? Шонер ӧвӧл со веран. Малы ке шуоно, асьмеос вордӥськиськом ук, котькудӥзлы адямилы сыӵе ик улон-вылон сётэ, сыӵе ик луонлык сётэ. Ведь тани шуом, талант сярысь но вераськом ке, визь ке но сярысь вераськом, со ваньмыз Инмарен сётэмын ук. Яратон сярысь ке но асьмеос вераськиськом, адями вордӥське, солы, пиналлы яратон всё равно сётӥське. Анаез сое вордэ ке но, яратон со басьтэ. Будыса со анай-атаезэ яратэ, сэре, шуом, сузэр-апайёссэ, агай-вынъёссэ яратоз со пинал пи или пинал нылаш. Будыкыз со весь яратонэз со будэ, солэн яратонэз, солэн валанэз но шӧдэ. Анайлы яратон, матысь адямиослы яратон, музъемлы яратон, ваньмыз со всё равно будэ ук. Яратыса будэтӥзы ке, со яратонэз валаса, шӧдыса будӥз ке, ӧз ке? Инмар всё равно уз кушты нокинэ но. Инмар котькудмес яратэ, и ӧвӧл ведь священной гожтэмысь но асьмеос лыдъяськомы, что одӥг йырсиез но адямилэн уз усьы Инмарлэн сётэмтэзъя. Соин ик Инмар ноку но уз кушты. Куддыръя асьмеос тазьы шуиськомы: вот сомында нылпиос кызьы сюдомы, кызьы вордомы. Инмар сётӥз бере вордӥськыны, Инмар нылпи сётӥз бере, со туж бадӟым шуд, со Инмар ноку но уз кушты. И соин ик шудтэм адямиос ӧвӧл. Но шудтэм шуо асьсэдыз, кинъёсын ним потэ мыным, со чеберъяськыса верало кудъёсыз. Аслэсьтыз янгышсэ кызьы ке но оправдать карыны кура. Чебере поттэмез. А собере янгыш шуоно ке, янгышаны нош Инмар сётэ-а, мар-а? Ну, асьмелы возьматэ. Янгышак уз куштэ адямиез. Уг кушты, но Инмар уз кушты. Со чакла дыр, кызьы тӥни та адями. Янгышаськомы. Янгыш уж лэсьтӥськомы асьмеос. Асьмелы ведь сётэмын, шуом, луонлык быръыны, яке умой улыны, яке янгыш лэсьтыны. Ведь Инмар сётэмын таӵе курон-косонъёс, озьы-озьы карыны кулэ шуыса. Со малы сётэмын? Асьмеос янгыше медам усе шуыса, асьмеос уродэ медам сюре шуыса. Со отын верамын ӧвӧл ук: озьы ик кар, тазьы ик кар, туннэ озьы янгыш лэсьтӥм, Инмарлэсь ӧм кылзӥське, кӧня ке улыса, асьмеос валаськом, что янгыше сюреме, улонмы урод луиз шуыса. Но шуисько ук, Инмар ноку но асьмемыз уг кушты. Со выльысь но выльысь шанс сётэ ведь, луонлык. Вот, если тани, шуом, адямиос асьмеос умоен, ӟечен ум ке валаське, со янгышаса асьмеос ведь сюриськомы сыӵе секыт югдуре. Но со отын но Инмар асьмеос уг кушты ук, ведь улонысь но тани чаклано ке, кӧня асьмеос Инмарлэсь палэнтӥськыса янгыш ужъёс лэсьтӥськомы, тросэз бырон калэ но вуэ ни, но ведь Инмар уг кушты ук, соосыз поттэ ук, лэсьтэ ук, сэрсэ паймыса шуо: зэм ик Инмар вань шуыса верасько ук адямиос. Зэм ик мон озьы, и котькуд адямилэн вань сыӵе учыръёсыз, ку асьмелы Инмар юрттӥз, ку Инмар асьмемыз супал дуннеысь но утиз ӧз лэзьы улыны, бырыны. А вот эшшо мынам юан тани, шуо на, шуд пе адями, шудзэ адями ачиз лэсьтэ. Со шонер-а валэктон? Шонер кадь потэ мыным, малы ке шуоно, Инмар сётӥз бере асьмелы луонлык. Луонлык. Тани шуом, талант но шуиськом ведь, со отысь но мар. Ведь сое адями ӧз ке ужа, ӧз лэсьты, ӧз ке тыршы, ӧз ке дышетскы. Конечно, Инмарлэн сётэмын визь, адямилы сётэмын. Но если адями азьтэмъяськыса улӥз ке, дышетскыны ӧз ке мыны, Ӧз ке ужа, солэн кызьы визь сётэмын, озьы ик кылёз, шуиськом асьмеос, от природы пе солэн туж визьмо пе со, но вот нокин дышетскыны. Но улонэз ӧз пӧрмы, улонэз ӧз пӧрмы, потому что азьтэмзэ ӧз вормы, шуо. Азьтэмзэ, потому что азьтэмъяськон со тоже сьӧлык. Адями сьӧлыке пыриз бере, со ӧз нюръяськы ук, со Инмар доры матэгес кариськыны ӧз тыршы ук. Со азьтэмзэ вормыны тыршысал ке, дышетскысал ке, со ужасал ке, солэн пайдаез одно луысал. Малы ке шуоно, тани улонысь но чаклано ке, адями мар ке но ужа ке, тырше ке, выре ке, Инмар солы одно сётэ. А так возьмаса пукид ке, номыр карытэк улӥд ке, кытысь мар басьтод. Соин ик. Озьыен, ваньмы шудоесь. Ваньмы шудо адямиос, Инмар. Валаны гинэ сое кулэ, ой, ведь. Валаны гинэ кулэ, сыӵе ик, адями сётэ ке, тросгес басьтэ ук. Соин ик берытске солэн. Берытске, тани шуом, кырӟанъёсын, конечно, шуиськом, пичи дыръя будэтэмын со мультфильмъёсын, кытын серекъяса, пальпотыса мынэ ке адями, тоже шуд басьтэ. Соин ик асьмелы но шуиськом ук, асьмеос дышыны кулэ, асьмеос сётыны кулэ. Инмар сётӥз бере асьмелы, асьмеос матысь адямиосмылы но сётыны быгатыны кулэ. Татын вераны кулэ дыр, тани кылылэме вань, со пе яратонзэ сётэ, солы берытскоз шуыса. Возьма пумитаз но мед яратон сыӵе ик лыктоз, маке но ӟечез лыктоз. Со сярысь малпаськон ӧвӧл дыр, берытскоз шуыса. Тыныд сёт, тон сёт но тӥни. Яратонэз сётыкез адями уг малпаськы дыр, со берытскоз-а, со адями озьы малпаське ке, со уже корысть, корысть луэ ни со. А татын то яратэ ке адями, со уг малпаськы, уг сюлмаськы ук со сярысь. Но туж секыт ук, тани кинлы ке ӟеч лэсьтӥськод ке, верам потэ. А сое возьмаськод ӟеч лэсьтэмзэ соизлэсь. Вот соин ик асьмелы черк но дышетэ ук. Ну, ӟеч лэсьтэм но яратон со ӧжытак пӧртэмгес дыр. Вот, асьмелы черк но тазьы дышетэ ук, тани ӟеч ужъёс лэсьтӥськод ке, озьы лэсьты, нокин но медаз тоды, Инмар азьын гинэ, Инмар гинэ мед тодоз, Инмар азьын гинэ тон озьы ӟеч уж лэсьтӥд ке, Инмар тыныд расчёт луоз. Адями азьын чеберъяськыса лэсьтӥд мар-а ке, солэн пайдаез уз луы ни, Инмар асьмелы уз сёты ни. Соин ик отын гожтэмын: мар каре бур киыд, паллян киыд медаз тоды шуыса. Так верам потэ ук ай, со сьӧлык ай. Ну, верам потэ ке, со астэ ушъям луэ ни. Астэ ушъям луэ ни. Со сьӧлык ӧвӧл ук астэ ушъян. Ӟеч лэсьтэмдэ нольлы вуттӥськод. Ну, соку асьмеос возьмаськомы ке адямилэсь тау каремзэ, адямилэсь, шуиськом, ушъямзэ. Ушъямзэ асьмеос уже Инмар азьысь дэлет ум басьтӥське ни. Адямилэсь басьтӥськом. Вузаськом ни, вузам басьтэм кадь. Но сое чаклано ке, ведь со, конечно, асьмеос котькуд адямиос, котькудмылэн асьмелэн лябъёсмы вань. Тани, шуом, ӟеч уж лэсьтӥз ке адями, шумпотыса, может быть, малпа, озьы ик сыӵе шумпотонэз ведь аслыз кыӵе но барыш поттыны шуыса, пайда поттыны шуыса, со уг возьма ук. Со сыӵе ик возьма, сыӵе ик ӟеч, умой мед луоз шуыса, солэсь ик сыӵе ик яратон мед потоз шуыса, сыӵе ик шумпотон. Мон тон доры ӟеч мылкыдын лыктӥ бере, со асьмеос но возьмаськом ук, сыӵе ик ӟеч мылкыдын асьмеос мед пумиталозы шуыса. Туж бадӟым тау луэ. Я, Инмарлы тау. Шудбур тӥледлы. Тау, асьтэлы но ваньдылы шудбур. Шуисько ук, яратон ке ӧвӧл, номыр но ӧвӧл. Ведь соин ик адямиос сыӵе, асьмелы Инмар туж бадӟым шуд сётэ, яратон. Ведь адями яратэ ке, кыӵе солэн мылкыдыз ик, кыӵе со, ну, шудо луэ, кыӵе со умой луэ, кыӵе со адямиосын пальпотэ, учке адями, яратӥсь адямиез асьмеос адӟиськом ук сразу. Нош эшшо шуо на, нырысь ик пушкысьтыд Инмардэ яраты, Инмарен сётэмзэ яраты, соку тон быгатод мукетъёссэ но яратыны, но со яратондэ но сётыны. Соиз но вань. Ярам, тау. Тау. Тау Инмарлы. Сяська садэ выллем туннэ гудӟаз ӟольгыри писюлэм. Сяська мынам яратонэ, нош сяськаос пумтэм, юлтэм. Уг вошъяськы ни синмес котырчиз кытын дуръёсы. Кудэз быръё меда, кудэз сяськаос? Сяськаосы. Тани кыныр тылэ кечин сыӵе ӝужыт мусо шока. Нош италмас таиз мискинь котькуд вамышлэсь кышка. сяськаосы. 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 Таин программамы йылпумъяське. Шуд но бур тӥледлы, гажано учкисьёсмы. Шуд адямилэн ас кияз, шуо калыкын. Оске ас кужымдылы но уте Инмарен сётэм шуддэс. Ӟеч улэ но ӟеч луэ. Вуоно пумиськытозь.